Hola hermosas, ¿qué tal? Espero que se encuentren muy bien. En el día de hoy les presento el color azul marino. Es uno de los colores elegantes y más atemporales que existen para vestir tanto de manera profesional como de manera casual. Puedes encontrar desde vestidos de cóctel, vestidos elegantes, chaquetas, abrigos y accesorios en este hermosísimo color. Y si te gusta este tono de azul, te dejo aquí debajo un link con una guía completa de cómo combinarlo y más acerca del color azul marino. Así que ve a ver este video y no olvides suscribirte, compartirlo y también dejarme un comentario. Puedes encontrar alguna de estas prendas en la tienda Escarza Colombia.